Hola, mi nombre es Mayra Castillo y voy a hablar un poco sobre el verbo to have. Es el segundo verbo más utilizado en el inglés, después del verbo to be, que se encuentra en el primer puesto. En este idioma, el verbo to have tiene diferentes usos como verbo principal y como verbo auxiliar, e incluso puede adoptar diferentes significados dependiendo del contexto en el que se utilice. En el idioma inglés existen principalmente dos usos del verbo to have. Primero, cuando actúa como verbo principal de la oración. Y segundo, cuando se utiliza como verbo auxiliar. Adicionalmente, este verbo tiene un tercer uso en el inglés como verbo modal, en cuyo caso se utiliza para expresar obligación o necesidad. Cuando el verbo to have se utiliza como verbo principal, el significado en español generalmente es equivalente al verbo tener, indicando posesión y propiedad. Por ejemplo, la oración en inglés I have a bike se traduciría en español como yo tengo una bicicleta, indicando así que el sujeto es dueño de una bicicleta. Igualmente, cuando el to have es el verbo principal, este puede indicar una acción, como en la oración Lisa has breakfast every morning, donde el verbo indica que la acción de desayunar se realiza todas las mañanas. Cuando el to have se utiliza como verbo auxiliar en inglés, en español es el equivalente al verbo haber. Se utiliza para formar tiempos verbales más complejos, incluyendo los tiempos perfectos en inglés. Conjugación del verbo to have. El verbo to have es un verbo irregular, lo que significa que cambia su escritura en las tres conjugaciones que tiene en el inglés: presente, pasado y participio pasado, de acuerdo al tiempo verbal y al sujeto con el cual se utiliza, tanto para oraciones afirmativas como negativas. Presente, verbo to have. La conjugación en presente del verbo to have se utiliza principalmente para construir el presente simple, ya que este verbo es irregular. Existen dos formas distintas de escribir este verbo en presente simple: have y has, y el uso de uno u otro depende del sujeto de la oración. Pasado, verbo to have. El pasado del verbo to have es bastante sencillo, pues se utiliza la misma palabra para todos los sujetos: had. Ejemplos de el uso del verbo to have. Mary y Simon tienen 3 hermanos más. Mary and Simon have 3 more siblings. La casa tiene un árbol enorme en el patio. The house has a big tree in the backyard. Tienes que comprar el nuevo libro esta semana. You have to buy the new book this week.